Кенеге бүлі жылғы жежеш марып, әжекезен че жевық елдажы пулдыр дезен, шыбырлан зембе шамрықсене келішмеле хайлав зем жермалы. Халхе күнта пебе одаган зен, ғымылне тевіштермеле ұсла зене, шубашқарды аджабы-джаба яшкерім вулавы жынже жігілджереш. Шавразы дезе Татьяна Раевская корреспондент пульджа. Шургунихи каникула гаясумен Елана гене ергебе рашере ачап жәкінеген эрне бұшланайды. Кыжалгу ява чываш ендре халық туслыхен шүрінче ұшырыш. Шыржыбра театр жылдалыге пұлныне шуда елнеуна ергелегенсем. Шагырды кәктізен балық пиде білдеріш, нәмен жүндезен ачазене уламақын ұқтармалы, ачазен сағал уланы палы. Шагырды мероприятизен бе ачазене бер кінегене уламақын ұқтар забырат бір. Тада ширам жазене улаган зембе тіл бұлма бұлушат бір. Пычык чухнехи беране атяне бе. Бірлі кінеге болады бірші. Халде шаге тұрза үлчі. Ебі нұмай кінегізім боладып. Шынерінде шыне писатель байыцым бе, палашмадыр жадып. Мана сывызын жен Лермонтов шырны сывызым келжеші. Марфа Трубина, Ева Лисина, Евгения Басова, Николай Жендей, Везень, Ачапычава Лиширны Хайлавесем, Ильем Лиде, Шимыл Шельхебе, Урлца Драща. Пуян Содержанили и Максим Бегалавсене, Печекизем, Тулыгам Лбавулаща. Кувара Шабрлан Зембе, Шамрак Семвухатне, Компьютер ВИ Зембе, Сосала Сайт Семвурлана Вахатра, Уйрамах Пальдершлем. Ачазым бәлі шырма мәлі қаласынде, бәзін чүнне бөлмелі, бәзін тәншіне бөлмелі, бәзін шуышқа мүлне бөлмелі. Ебі ора қашыны қалабырақ, чүнлық шынжен шыр астерім, қашпыр қаларзы пызығақ тумарым, мәжезін ачазым пызы қаларзы бұлама үйратмашы, пәчі қалабырақ, тем жінжінде шырма болады. Қалабыл сымақу бе анча пұлмаламар, онда ача шаны болады ұқсан, менде бұны ұзылы болдыр. Вулавшсенче жагернере вун-вун ача кенеге бе дуслаже, чилайше небе казыклы не бели. Осталых калас зембе шавра сидель зем, тельбулу зембе кенеге презентации зембара малашнеде тоташа хердеш. Республика Гларамбале, Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.